nei fiafi mo matou fape atu faafetai tere lava i le soifua uauna o le uauna tina ia sua lona alofa ma lona agalelei o lona apatu i ona lima fesoasoani o lona mafaufau poto ma le tāua na e foina o lona malosi o lona taimi me uma lava le liia ua matou faalogologo i ai sa ia tuina atu ma ofo ina atu lona soifua e auauna ai mo oe a o maua le malosi ma le ola ia taia le ua e faamanava ana galuega le a matou agai atu e lafoa'i lona tino e mapu malōlō i le moega e moe ai i le tugamau e faatalitali ai le aso e te valaau mai ai ae tali atu lau auauna i le aso e te afio mai ai o le faamoemoega lea o le aukerisiano le alii tagata lava e oti faatuatua iā te oe e ui lava ina oti ae ola lava ia o maia lenei faamoemoe le alii tomatauina ai lenei aofia ma lenei mamalu aiga na lua mai se ituletele ma itulataulagi auō ma e masani o aiga ma fanau o fanau ia o matou mulemuletaʻi tulagaao ma tulagavae matagofie ma lelei faataʻitaʻi e suʻa e le gata o le aiga o nuu mafioaga o le atunuu o Samoa ia e maise o lenei lalolagi faamanuia i lana moe seia o i le taeao faaauro e te afio mai ai manuia lenei aofia ma lenei mamalu pe a matou tape faafetaitele tamai lou faafofoga mai ai matou puipui ala uma o le a matou agaʻi atu ai i le nofaga o le a taoto ai e le tumau seia oo i le aso o le toe tutū manumālō i lou lava soafa pele Iesu Keriso le alii o le ola ua matou ole ma faafetai atu ai nei amene ma amen a molemole le malu le aofia pe fai o le tatou tulai pea ia a o molemole atu le sa sua e sinamoga ia o ina la tatou feloa i mo na toe sauniga Fatasi per Iesu maoe, ausiate oi lau pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Iesu maoe, et umar
I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the lane. Go rest high on that mountain, son, on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to greet. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Father and the
sauninga o le sunga ia sua Julia Wawa a pua o le nātanua i lona tunga maunei le amapu ai ma malolo ma moe a taitali le aso le teo mai o le li ua wha ia aso talu o na maliu maoti la sal o le petonunga o tangata iuteia a whalo aso o le o to iei se wha moe moe ma whai o na toe ola mai i mafuanga le nā o le wha tuai o le ali wha ola e wha iloa tuai tangata nei le ai o ia o le toe tū ma le ola ina ua taunu atu ia Yesu na papea mai ia Mareta ana i nei e le oti lava lo mātua ngani. Ona wha pēr tuai leo Yesu aua te lua popole o la salo lo moi ai o te alu e whawhangu ia te ia. Nei tu la le aso tātou tina e sunga ia sua Julia Wawa o lo ua moi ia Kerisu. E iei le teimi e whanongo ina ai i lona ma toi ala mai iei hoia. Paia tātou taupupu o na malawina lea o le tātou nuu ma le tātou ainga e tui wholoa i alona sāi tu tono o le tui mau. Mātou tamau langi a whaila pui puinga sa e pui pui mātou mai na rovai ai o mai nei sinamonga iei lava ia whalawe lawe o no tupa fosei. Ai whaftaile tua mo le au mai au lau whanau sa ma le mu ma le file mu mātou te whataunuina ia toi sauninga o tina nei. Mātou se mai lau fio se wala whaptoa ia whamaise ma whamawhanwhana. Whalo te leina pei mātou ngā ruenga lo ngā paia. I lo suapo mātou wole ma wala au tui nei. Amen. O le a langina e lato nei al biinga tumu aso I whanonoa ia o angai mai al tātou nu ma tātou ainga whamomole tu atu loa ia sā o tātou tina I tono o tu mau whamomole.
Let me read some of the promises of the Bible in times such as this. A while free from Malilangi le Alilava, Malialanga, Malileo le Angel Sili, Malipua le Tua, e Momo foi ona toe tu mai o e woti o ia Keriso. Ona whapua se I lea ona avinae o I tātou e ora matatoe, patasi mai lātou I ao. Nefte ia I maia I le vango nimo, ona tātou patasi pe lava lea maleali. O le nei, I autou fe wha mawhanawhanai I nei upu. A promise from the book of 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 to 18. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. Ya vea ya tunga mau o tina nei o le sunga ya sua Julia Wolwa o se tunga mau pe a
whalongoina le alanga. O Yesu sa tu i luma o tu ngamau o la salo ma alanga. Alanga. O la salo e lei pau mai le langi. O la salo e lei sau i se oli. O la salo sa sau mai lon tu ngamau. O Yesu na alanga. Pantalanga le mau pe a whalongoina le alanga le atua. Le pu a le agensili. Ia vea le tu ngamau le nei. O se tu ngamau e matala. Ma whalongoina ai o tātou tina le alanga. Ma le leo le pu, ma le leo le agensili. Ia vea tu ngamau nei o se tasi o tu ngamau e matala. E tasi o forfolanga, e au ina atu foi e ia o ana angelu ma le leo tele o le pu. La tau te whapotpot foi e au o filifilia, e ia mai matamatangi e wha. E a mata i le tasi tuluinga o le langi e o le tasi tuluinga. Matthew 24:31. And he will send his angels with a loud trumpet call. They will gather his elect from the four winds, from one end of the heavens to the other. E te tonunga le ei te minei wha me tau an tātou wō mai Salael. Tau an tātou wō le maunga olive. A wā le maunga lea na avea e Yesu i le langi. Ngā ruenga mua mua whau pe walu tau sutas le ai. Tau te le tau wō Israel. E te nofo lava oi i nei Samoa. Pe a fio mai Yesu. E o le ngā ruenga ia angenu. E na ia ao mai le au pa ia le atua. Ma le au fatalitali le atua. Ia vea le tunga mau le neos tunga mau e matala. Ia vea le tina ia sua. O se tasi o lau filifilia le atua. O le afa potpotoina le au angelu i le aso. O le afio whanua mai. Mai o le alanga lea i lato. Tu se o Isaia e lua lima whaupaiva. O le aso e whapea i whauta o tātou atua lenei. Sa tātou whatalitali a te ia. Wa ia whaoleina fo i tātou o i ova lava lenei. Sa tātou whatalitali a te ia. Tātou te fia ma oli lana whaoltanga. Let this be our response that day. The response of the righteous. The response of those who have accepted Jesus as their Savior and also the Lord of their lives. Those who have an intimate relationship with Him. Those who have a connection with Him. Who have that special walk with Jesus. May this be your response when Jesus comes again. Together with Sua, with Mother Sua, Grandmother Sua, with Auntie Sua. Let this be our response. In that day they will say, surely this is our God. We trusted in Him and He saved us. This is the Lord, we trusted in Him. Let us rejoice and be glad in His salvation. Mai whau maina ia upu le te talo lea tā vita, o le talo fo lea tātou tina. Salamo su fitu whau pe sumare lima. Au o te wawa ai o fufonga i ami o tonu. O te malie pe au wala, ua fōlinga i a te oe. As for me, this is a very personal testimony. David isn't saying, as for us. David is saying here, as for me. Mai o te loa fo lea, o le, ta talo lea o tātou tina. Whapea ne ai, as for me, I will be vindicated, and I will see your face. When I awake, I will be satisfied when seeing your likeness. Ia whamtalanga, atonoi uportus pa ia, toi whai atu le, o le palpala i le palpala, o le fuefu, o le lefu. Sua, e nisi o le mātou sa minga sa whawhe mai
ia manuia lau malanga. E o a i o walong whanau o whapea mai ia manuia lau malanga. Le ai e te le malanga. Ne leo fefi vavale eita nata Samoa ia itu mami tula. Nato manato e o na nei wa whawhanua i soro le anganga o tangata oti. Le ai, le whai ai le ka le sia ngangana lea e te tau ona wawai ai. Tau ia Samoa na suina na ngangana. Whape atu manuia lau malanga e te le malanga. E te moe i e whaatalitali le aso e te awhio mai e lo wali. Au whape atu ia to e ia manuia lau malo longa. Manuia lau moe, tātou whewai i le aso le awhio mai o le ari. Moe fi le mu. Manuia lau malo longa. Le a whai aile. Sungai whai lau tusi tātou tātou. O mātou ta mai o i le langi. Mātou vi ia o i le tua ona wa tau mai fōi e nei sa uninga no na wha i huna. Ai mātou te whaatai le wha moe moe i le aso le toi tutua e whola mai. E tūna matai e koe la mātou wāwa ai le tua. I le atai au mātang o fie. Malo mātou tautanunga atoa. E mawhai e lau o fio i le langi. O nā vea nei tūnga mau. E matala i le aso. Ma toi tutuma ia i e wa momoe i a te iso. Ala mātou te tālo le tua e toi siti atu lava i al whanau o sua. I lumba lo no kua i whamon mori. I a lata la ua fio ia i lata. Wha maisi, wha maa whanwhana pia lo ua nganga wha ia. Ona o lea ua mātua le ngata ia i lata. Au i mātou uma lava le tua le nei tūlare. Whaatai le tua le mautiroanga le wha moe moe o le au keusiana. I lo to e fio whanua mai. Ono Jesu Kiriso mātu ole mara au tuari. Amen. Ia me ia mātu leo e kai makukong kau mori. Ia wāi ngā rua. Kere mai kukau rangi. Maru ai tu maro tu mai atua e mono ia te ngā kai. O polo ko finga o mai masani o mori mawinga nge yaso mapuaku le kalal ngal mauka o wase kaini ko pa maku sama ko pa kalanga male ngal fa wal I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, something on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day he left us. We gathered round
your grave to greet me. Wish I could see the angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, Son, your word on earth is done.
fai aku sereo nge ai nge vai ma kai au mari molua. Na kari po ya po ya lo faku. Yo vela po fala wa me aso. Al fai ba le fai na vela le tua. Le kau ko ia I panga tia o kau kianga mai si wa mo le pasana le anga. I paia fale tua. Paia fale malo, ma paia fale tunu. O lea o maea o ko ni kea wa le fakio alau. Wa maea foi o fanga le u le va ke kea. Pusi la palapa malo e memori la alfonga. Kusa marsao nginga sa fai vai ai. La sunga el pleskege, la sunga el kai el sa nginga. Pape foi la foi ngalwena le tua. Leo mapuaku. Sa le sunga el mapua la fumua yo moyo el sa kumau. Ai o que moai fae que fi Maria mau fa kulong pa ia maupa. Kulong ia pa ia la fa ngavela le tua ngai sur kai o sanginga. Fa pe foi la fa ngavela kopio le tua. E mau kopio le kalesia. Kulong pa ia pa le malo le fio. Vai al malo, guarda. Ahora el malo es a pe foi el suyo el fondo si confía. Fia le fiona, come cai para mia. Sui para mia, fa pe foi, ca pe ko pa ia para el malo. Vai ia para tu nu. Vai a fio kama mainga. Ainga mkama. Ule usonga kumua pule ainga kai. Malva ko ki. Nge yaso. Upanga kia, kaya ayo ngalua. Bawal mawal lunga, mangafa mawal lunga, mawal ku malor sunga yatua. Ongo lauko ngalwa ngai. Loko o fio mai makal mai au. Wakako ki ngafa kasu, wakako moi mawinga. Ongo kwa sanginga. Uyela paia mai mamaru. Leo wa fio mai. Kua vai ala ngai mau ka fio ai kamar fale. O fa pe foi e makua ya paka wave. Kau si va kele ya o unge mamele ua. Mano maru ya ke oi. Paleka. O mako fa pele ya. E po mau. Alma po. Sura masufi. O ko paia mau ko maru. Ele ai se pouco ele se va ver ko sui ai ku mau. Uma lava. Aí ela faco. Quando le aso pa ngase kusa ma coisa wingo suma ya tua. Olha a calma foi akule suma el faroloma ma ai me sa tua. Pa pe foi la fiona ya al mulauquea. Aí no maulunga, na fa maulunga le foi fioaku. Le kule fiona ya mawale mami. Le kule ringa. Uma ya mua. Wala nge yaso mas parolonga. Kusa mo le fio mai makala mai ao. Lau fio le pleskenge. Ma lo fa kai. Lau fio le kai sa minga. Kusa mo nge yaso mo nga lue ma kai kuma. Alo maya. Pastazione allo meglio il cacca marina come cacca il sangue. Mau kuaku ngapa hai mal ko fale lo cuma pleskeg.
afe kala. Ia. Ako se ai le au kuskusi le kalisia. A stiku ko tio mai. O le pakamali lea. Le o pioma. Ole ko pale tu le au kuskus. Le ape kala. Ya. Ole, tu ole ke molole. Parecia. Ole pa kamari le. Confio. Confio male. Kablami lo confio ma kusama. Ya, oyai malau kopa. Ya, salo ngawa mai aku ya. E mau ko ko le kalisia. Ya, kai ni ma ko o mai. Kan kale ko mai le. Ya le fakamali le fioma le. Am malo malo samo. Fioma le kuyang. Ya, le foi voyale. O pai le fioma le. Kuyang. Le al malo. Ya, pues tío lo pion ahí. Su pongo su copia, lo pion su yao, lo pion el mamea, lo voy al paco marilla y lo pion. Ya. Después voy a ir a comprar la opción. Ya. Después ya, yo me le pido que me caiga para el día, ya se me, lo mayor, para que me ligue, la opción, me caiga para el día. Puede comprar la opción. Más guapo yo me acuerdo para mí. Ya, a la opción si para mí la opción cuál a lo mejor el saco marina y la opción. Ya, voy a ir por el comprar la opción.
Aku aku ngawain awaya. Aku malo. Aku pasol mai. Kaya letro. Ya tu letro mai. Ya, oleh pule lea, letro é Australia. E o me alofa le a sua. Voi ai male. La copa, la pupus. Ya. Ya kai oleh tu ini sila. Ya melo palea. Voi male, que o curso sabia. Ya. Kai eletro mai tiki. Ya almayor me alo palei. Eu dio. Malau te kusi. Ya, aku umai kai netai. Netro Samoa. Yo ngai amui. Ya. Ela fa mo aku para komana hekte. Isira. Eu a cacaí na minha roupa. Ya, boleh kalau kukus. Ya, oleh itu Samoa. Almaya. Ya. Ya, o whakamari lea. I le kako eto e Samoa. O pionga mui mare. O le pionga pokilau. Ka pena inga po i le kukus. Ya, aku ngapain? Dia tak kerja solo, dia yang ayam mengaruh pergi ada kuat, tak dia lain lor. Ya. Ya, Nang kaya ito si Pero Popo. Oleh sungai apa soal ini berkaitan dengan namun aku buat. ya, Sekali siap. tahu boleh kopare. Boleh pakai lain. Sungai kita apa bersama? Ya, aku komisioner oleh kali siap. boleh kopare. Sungai apa sekilo Pak Pongo, Pak Palimon, Karwan. Aktai boleh kopare.
Lare si me yo. O sunga pasta ek. Kasi ko ki ko po. Ole ko palea. Así no puede lo. O ni no ao. Yo sunga asas salis. Ya. Palea. Palea. Vamos por ahí ese caso no te da buena. Abelu, na kaya pasa fualo ko wata ka ng kana. Ori ay kili kay kay kunam ka may kay sa jay punso. Ya. Ko palea. Kau apa boleh ngai ku pesa so ka ko pai nga ruenga. Makueli sa ang luar poko. Oi? Ya. So soang mai o le tu nga pa boleh lama siang ke ko mau. Ka mai. Oi. Ya. Ya que ya pude. Ya makong ni sa wen. O ya wa. Ya. Ko palea. Ai. Ya. Ko palea le fiong al Giacomo. Mai ngai. Mole ape pai apa lo mai ya. Entonces cuai nga fa pe ringa con nga fa mole. Ya. Ole ko palea le fiong al Giacomo ya wachi. Ya, solo mai le sunga ya. Ti. Ya, api oile. Sunga toina mai kangoleia. Maya, pengaruh yang apa muli? Siapa mahu ni pakai? Ya, boleh awak. Ya, Malaysia ko kasih lagi lah kasih lagi. Ya, boleh boleh awak. Perkuasa. Ya, Perkuasa. boleh kopale. Kursia. Ikaw mamay. Kaya mga umiya may luma. Okay, paloma. Ese se fue para muli. Ay, solvao. Yo soy mai lo mai fai te mai. Vai ser para muli. Vai lo mai fai te mai lo ak. Ya, apa iwa? Saya ada pengaruh yang ada tua. Sama lo pakai. Ka mai u. Ako boleh ni ko mo ya. Ko ya. Mau ko ya. Kalau no le fa lo ko wa le ko kai ya ko fa lo. Ya. Kamu ya. Ni si pali ko le ye ni Ya. pa mo le la mo ka ngai le sa mo ya. Ya. Boleh compare aja. Kamu tua. Kai. Dua o mo le la pa mo le la me sa mo pa ko. O si kamari le so ko ya tu. Le sa mai foi ka ko e ko ni sila pa mo le la. Ya. Boleh compare aja. Compare. Così. Allora che va con la obsessione al toina la yo ma su ai me uma yo lai ele sia o le lei. Che kala nga ya sunga ya mang fao la me ko la obsessione. Ya. Kamol mol. Ke wa kai ngai pa mo.
o amalo makua e le se au e le ia whakakai ka o sui kai mapusi makakoaina ai ia se foi tu mai sunga i papengai ngale ai rock sunga e tiari ai ko ila lo le o ko ka ko ia o kale ila o pio ia o ia ma se ko ti aka pa o pa se au ko ai luma no ai te pai la uma e na pa mo wa na pa yo no man o no fa ko mai ka ko mo sa e ku mai o le ku ma ia ya le ku mai ya, yo te vaya con el sion ai le farsimo le sion ai akioki ya a lo mayor ko pare a lo sion Tua. Pusi. Le opso sangi ga. Ako yung ngayon. Ola i bau, ke o ka ko e lalo kama kelele. Kama ya Ako yung ngayon si. ole ko pare a lo sion ai opso sang Ele o koele le ke le fo ta ko wa ore. ya o ke mga ko nga o makuaku na vaenga e pakai no somaku leo ia le apoi se kamu whainga wa au iai ai ngā lua ma u kere mai ku kaulangi maluai ku malor sunga ia sua io iai vaenga le aso e kai komu ai pa a koe le kua somaku le a koa pa lava mai le kua somaku le lava ai kalo lava ia eu kuma e rangi ko papaia ko ga nga ruenga le tua ke maua sa ko pa wa ka kinoma eu ko para winga mara ko ano kai maua ko se ko pa e tamar maro va ku le paio le tu le fomo su ko pia le poie piole yo ma si parmia maua sa ko pa wa ko singo ka ku malo maua se ko fa ai nga kama mainga o se pau ko kanga ia kumua mo pule o kele inga ngai kule pa yo le kalesia o se ko fa nei ko mau ka ma ko ola le loko ma le yo le tua ia ngi aso Pusi o carro foi lo sua pa ele o securi o vale. Singa mingu que lava se eu liu e fai kan mau kalea. Le papao pai a maurunga o Samoa. Ia o la wos kauranga. E pai a farmalo. Mankato a kumu o sangue. O que le faoa. Se mangmalo i le afiafi ngei. Alanga o le kua maanga Samoa. Pai o ngā ngei. Kura i le ngā whāroaro kato tofu. La sa o finalo a skofa mas kokana. Ao ko finalo e fai a siaka. Ma fuanga ka mori a war pa ile. E al no pie. A pa ye se kasi e se sa loa e a pia ngai e fai mas. O la no fo la. E o sairi por aso ko finalo. A pa ia bea o os kaulana ma ma e a pia ngai fai caro ko a pio mai. Ai ar fa lo. O ma voluma e ngai e pia. O ngai ka inga dua. Eu sou só a mulher, o papo. Aí a mamãe nos balcões. Quase não tem muito.
Alo, kai o kule lea. Le mea ngale nei o uso e uo makasi. Ni ai, le pea ua kala nei le so, a maua ka kaure ku makasi. Yo tinalo na ka pausi yo ku muia. Mafus. O ka papua e o swapa e leo se kuri o vale. O le a sa mako kadiaku. O leo wa makamaka suro kingo ina piapinge wale ole lea yo kiunga mapalo no. Pusi o Samoa o le lau mea papa yamaka mako kele angoa e o mako pa kuro kuronga o fa o vai o vaiana o paia o na kausi bakele a wā le fio sua o le ainga sasua a fio popunga o le whaoronga a fio kua pepe o le kua le poi a latkari le pai e mauarunga a wala na i kori pao man kele i asa kuia pai a li liu se kasi ku ia o pai a wangi ngiva mpungi ala ma wala fio roa a fio kori fio ri a fia mapu ia su na kayala e paia i ngopo i kuaina ia telefon osi ole a o le seu mau kapisi ke liliu Jaka. ai ole a o mama singa lana e panika osi a fori le piapi ngei le ai se sa wanga warma ro mo le ofengawe ai ka winga le wa mai e pe ko e kasi asa mi uke se yo pai e fa kai Kaulo kalenga siaka. no fo la e na ro pa ko bomboli le ana fia mo le ana fa kai ila fa lo longa o po Samoa o malia le papa i ka u malia le papa ko akama wa paia le whakokoro ngā kapa. I ia le kua i loko wanga lei. O lau whāro alo. Le ai ase au loko se au rio. Mai le lau lau ngei. Mā kouke kau i ai. Siaka. Ai e lea ua o arangi. Sila whia e le kua. Mea ua e ka penga. A lea. Wa e angare lei a wale au whainga mea. A lea wa e angare lei. A wale fio mai o le ao malo. Ai atsu iao kapu malo ia wasa mo akoa aina mo rako kama le usonga ku mo pule aina kai mo le va o fonki ia o wa akoa sa mo ia ia ko ma ko leo pa ke Kai siaka. ia le kua o launga mo ro koko ia ku ma le lea o launga awa me solo ia fue awa e na usia koko ai a maru ai na mose kala le fale ia mo fa ia o ma ko kala le mori ko ile nga fa ka ke nge ia pia de ala ma au mo fa lo mo ni usia mo ia nge ia pia fa ka Kai siaka. Ko wale le maleu ma wa ko le ye le ki. Ya wa so sangi le ku ai ko ino le ku wale ma ko ko fa ya malai. Ko fale la sunga la so Pusi. Ka ua ngalo sa tua kia kongko inga le i pa ngalu ai ma le awa o le ngal pa mormor. Ya. Ko ye. Ka kua kia kongko. Ya, ole ko fale par kuole. Ya con coinga.
Ya, o mafaftai. Asiaka, ia wavelo koma mo ka mo le pa ia nga malunga. Ya kan ka pu yo ke lave mangingo lave le ava, vai ki mo le vai malai. Ya, ole fai fonga le o lau. Kalenga. Ya, la ka ko puno i ka kai sa winga ma su ma president ma la fa nga wenga. Ya fa mo mai ka ku fa mo ni ya so ma nga ma fa lo. Ya. Emla tulewa. Ai ko ia kalenga sa na dia se le ko fasilia so ma tuleu. Agora watu tatu wafia tatu tulai can we all be understanding. Ia tatu tau. Mato mai o rangi. Mai ai a toi sa vinga o le. O la wau na sunga ia suma tule wawa. Mapu atu i lona fale moi ai. Patektali ia le tai ao le toi tutu. Ua mai a fo i na tali le sua ma fai le mato wainga. Mato talo pe a mato taape ma ururima ma pato fa. Ia o manuia e lunga nei a fia, manuia ia taitai o le malo. Manuia ia Samoa Porkotu. Manuia so mato nuu i ngangai fo le bau. Manuia le uwhinga ruenga ma le kare sia le tua. Manuia ia inga na rua i tūtele mai tūturangi. Sili nei whamanuia i alo ma whanau wa whanau. Koe tauia tai sautua se lau e lau fio. O manuia malo sia malo tu mau a inga. E tu saai malo lato angale lei i le neasu. Ia. Kalu e pele ngango lau fio. Ma mai se whamafan whana ma whalo tele ia te lato. I pray the Lord for your travel mercies, your abundance blessings, your love and your grace to be with our friends, our guests, our relatives who have traveled that far. May you be with them in a very special way when they travel back to their families and also to their countries. Thank you for their condolences and thank you for thinking of Sua's children and the family at this time of their mourning. E nunga ia te mātou le alofa tu noa oele atu o tuma i le moro lava arupele ma le mātanga ma le nganga ko ia nei se i o le whapabau lava. Amen.
Julia Warwick, who organised the contest, talks about her idea of a Samoan woman. She is a very special person. She is the custodian of our culture and tradition. She is the pearl of our society. Hence, in this pageant, our purpose has been to highlight the true character and personality of the woman of Samoa. Ole nganga whaftai. Mō mō whaftai le tua o mwhai ona mō kuiawa noe whaawawai au nanga mō Samoa. Ia ai o whaftai tato malo mō le whaasoa mai fui o le. O lea whaamanuianga i ngā lue le edra. E mawhai ona sosone atu I ainga. O lo whaapea ona vai rekta mao ainga. Whaapea ona whaaleto ona fui ia. Whale lo whaapea ona nofo ai. Mai I lea e miliona tāla leo wa whaamatu o mai tato malo mo taini le. Lea la miliona tāla e mawhai e ona mato whausia whale e se lau fitu sfuru. Se lau loa sfuru whale fō ai 5 sfuru whale e toi whaalelea ni mea e leo ato toa malo o mana o miele le sosani.